tara dubia long boka kapang reng asike kithan. Meghalaya along Rialong MLA kilik akut Karbi Anglong penching thong lapen Amri constituency arak tum vote ki jogdun che pathang UPSC atum pen sodak pen kapin rem. Bollywood film industry pen pirtha dalong nong ka chathang plup Sridevi Avitango. Morning news arlong pen kado ko phanta kardom pajoriklo nonar jupon ikta bir tang ton pen West Karbi Anglong tara dubi along thangthang korap pho arni sonthana teng pen uka kapang ranga pothak seke padu Laso seke District Animal and Veterinary Sai Kampensi padu Marat kapang ranga sai kamat Dr. Nilkamal Kalita lapen Mriganga Borwa tumsi sonthana teng pen uka kapang rang ali kelonga pothak seke than pon seke jut ko aphi pharoi sira plike basal sel grubang bong uka so ke japen ron pon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram rong hangsi uka so ke ronamai ingpu pon lo Meghalaya along Rialong ke bangji MLA kilik ke padu ponjia hut Karbi Anglong pen constituency hini arat bangsuri phosusia tum kilik along vote ke jogdun ji pura kachisi ka pathak United Karbi Students Association pen ningkang samsialam the pherang kyang nu chipaklang Non ke bangji Meghalaya state along MLA kilik hut Karbi Anglong pen constituency hini la ke chinthong la pen Amri pen Panpura Umtili Umwang Sabuda Umlapher la pen Umara rat tum bangsuri phosusia tum kilik ke jogdun ji pathak United Karbi Students Association pen sodak pen pinremlo la pen Karbi Anglong Autonomous Council atum propjin pen halada outpost la pen border pillar sitami silam dam nang jipusi UKSA mai phuroton terang la pen klembang phu angtong ingtia tum pherang kyang no nang pachini dun Panpura Umtili Umwang Sabuda Umlafer lapen Umat la so ahawar lopen penan ongdung suri phokep suse voter list Meghalaya long non ke bangji kilik tarik inquirat proxy ni Meghalaya state along Rivoi district along akili ke doji hala so kili galong Karbi Anglong Autonomous Karbi Anglong pen ongdung la suri po sose aphai atum hala da voter list long amen dodun kok la pen dual citizen atum aphan atum dokok la ke kichok chia bangke Karbi Anglong Autonomous Council la pen state government or Assam atum lo la singtum Karbi Anglong Autonomous Council la pen case government of Assam aphan pinrem lo la pen ke nilituma dimana bangke la hello prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council la pen ke state of government of Assam atum halada outpost ki bidam ji la pen ke anutin atum aphan adontin atum aphan pata ki pier pen halada padoji la pen ako la sodun thua bangke Karbi Anglong Autonomous Council la pen ke government of Assam pen ka chingthura war sai piponang ji la pen ke halada isi akemang ke theta na bangke la hello prabjin pen halada Karbi Anglong Autonomous Council pen isi border bang fix a border apila bang somdam nang ji Hindi alam Arjuna superstar Sridevi thangthang kora pho arni thang prin prile por Dubai hum hotel along avi bong ke somate haritek ajok akai lam kan jut koklo alang li pirthe pen kachio hut ata nikan phokebra plilo ahema sorboni kapur la pen asupia tumben Dubai along adonara pangri pangdona long kiduna hutsi Sridevi arong chewailo pharo kresil kebra trokebra ke thomanikan pai kre ke thom arni pirthe kahachar Sridevi sulo savon alamarjan pensi lamarjan pirthe along kengkam pangcheng Sridevi aphichelang li pin pen rup karani choroka raja chandni himmatwala judai Mr India English la pen bom hiwalam arjan along chiparjan pen kuti sarpi sarpu risuma okorjang lapen osomar phan aning parong pon alang limen men arang kachivoy abiota karjulong pen lakhaun erat ning duk chipirinti nan malam sopor phandina pharman biota mung tamanik sina
Kaziranga English Academy, future flourishes here. An English medium, co-educational, fully residential 10+12 school affiliated to CBSE New Delhi. Admission open for classes 3 to 9 for the session. Tara dubialong buka kapang reng asik kikitan. Tara dubialong buka kapang reng asik kikitan. Meghalaya along Rialong MLA kilik ahut Karbi along penching thong lapen Amri constituency arab tum vote ke jog dun chepo thang UPSC atum pen sodak pen kapin rem. Bollywood film industry ben pirtha da along nong ka chithang prop Sridevi awi tango. Morning news arlong pen kado ko phanta kardom pajariklo nonarjipon ikta bir tang ton pen West Karbi along tara dubi along thangthang korap pho arni sonthana teng pen uka kapang rang apothak seke padu Laso seke District Animal and Veterinary Sai Kampensi padu Marat kapang rang sai kamat Dr. Nilkamal Kalitala pen Mriganga Borwa tumsi sonthana teng pen uka kapang rang ali kelong apothak seke than pon seke jut ko api pharoi sira plik ke basal ser grubang bong uka so ke japen ron pon Karbi along autonomous council CEM Tuliram rong hangsi uka so ke ronamai ingpu pon lo Meghalaya along Rialong ke Bangji MLA kilik ke padu Ponjia hut Karbi along pen constituency hini arat Bangsuri phosusia tum kilik along vote ke jogdun Jipura kachisi ka pasal United Karbi Students Association pen ningkang samsialam te pherang kyang no chipaklang Non ke Bangji Meghalaya state along MLA kilik ahut Karbi along pen constituency hini la ke chinthong la pen Amri pen Panpura Umtili Umwang Sabuda Umla pher la pen Umara rat tum Bangsuri phosusia tum kilik ke jogdun Jia puthak United Karbi Students Association pen sodak pen Pinremlo la pen Karbi along autonomous council tum propjin pen halada outpost la pen border pillar sitame silam dam nang jipusi UKSA mai phuroton terang la pen klembang phu angtong ingtia tum pherang kyang no nang pachini dun Panpura Dihan amo phipu thot bir talong bang thulo Dongboka town committee tu mekjang klepa jok Dongboka hitialong kido waiting shed arum akula rasar nungalong kachirok tok kawiara tum ko belang kang thok pen chenglok kahije me horma sonanta ke wara joine kasor hectic bus ino chirok tok abangphu kat news sai hempialong bir tanang pali Adungarai akula da hem phuatuma phan karje hut ke thana tengke difu town committee chokomara tu malam sopor ar kong papoi papasi claim chot jase met kula da thingno malam dustbin kavya joklo lasi Dongboka town committee tum ke claim cleared pusita me mobarla por ar vejanglote alhai keter hormu anke plangpon et pusi niljum ning theronglo pusi kula da hem phuatum pe ning jerinti ihut isi clean Karbiang long mission atum Karbiang long intir et along rikewanji pukaning jepet nonapi awi thuretlo lapen Town committee tu pensita me kapang charasai kedeng pon thek thedara jok Dongboka town committee chotkali difu town committee tu penta achiklo penke difu rong spechti kapang charasai tengne dela poson tato la so jok non malam difu rong spech hitialo keter ke rajok hiti lutamon e puta ongdunga rar tumpen ning jerinti Karbi Anglong Arlo Sangti Arlong Aron Ripen Angtan ke pon kilit pekajok Karbi Anglong Sand and Stone Holder Association ke seng pon thua birta kat news asai hem along birta nangli All Karbi Anglong Sand Holder Association amai pu sujit ronghang dun mai pu that board be lapen Ganesh Teron Kong Chunbang Premson Kiling Rap Chunbang Bijoy be dihin rim bang mohon sing tisra pen sai hem Chunbang Johnny Ingti kathara tumpen arpu chepek pon thu pini Sand Holder sai hem Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang ariteng pen si ingpu pon lo labang swalong CEM hem sor sang pika cheteron pita chetong dun CEM pherang kiatum karchut lam theki pachini pon ke Karbi Anglong pen arore sangti arlong pen chenglo kapre ka son mate mining along an ke parlo pona son an ke Karbi Anglong Autonomous Council atum media long dun dat so si theklong lasin non pen labang so sai kilang dun jia phan All Karbi Anglong Sand Holder Association atum phan CEM pen kachuning report padopusi birta rip dun long Pochinil tum non la association dame mane hiri pon lo
sing pondo la pen la so association nong si kaduk ave dak kichok che kili dam analam ta la dak si iltum la so platform nong si chingbai ching sai pen si iltum mane kon ma ke pimi ponang ji koson pen si mane iltum labang so mane properly ke use ponji koson si iltum mane ke misen pen ke claim poni labang so aputhak pansi ke chingbai ching sai poni pansi labang so platform isi mane association ke sing poni is west lo malaka lake karbing long Morning News Arabia Tabangila Pansikang Ton Pon Iklong, Lain Bom Tekanus Channel, Domi Takme Kurwang 2.